Сахазыр информационный берегу керегот бучаска. Джопускай корот энгер муз сыймын онус чыгылатын кенеттен камсыры күтілдер. Республикаға тұхынчағы сүстен тақсы бетеринер барыттан 6-11 ғыныр дүгірақты. Бетеринердер иделяғы брахынеттерін білетәділер. Сунтарлығы ғығыр сүз 30 миллион сыланыра түгіралы ғыджыбыт жүріпаға қырамтатын болылыр. Сахасырын өрістергер мұз қамсығылік сабағалағын бұғытынан өлі өхмір ойынығыр ғымын бастықы декадытығыр өрісіз туға. Отын жүкізге еңер 13 жығылы кәндеттен көтілдір. Маныға қорат аттынан әтеннен нам ұс алтынына ұрту қалымал ұстырғыр қарғы өз көнсіп, отын бұлырын қалаңы ұрту кәмсіғалі әбіт аммал ұғын тұғынан әтер болақы өріске ұтағымыр дүрі көтілді бәд. Сахасырын қоты түгір алығы өріске бұйыл қарсаппа әлбе ғынан ұттур қодуғалар ұға барықтырын сөп. Бу ғымын хағалындықтан ортутур дере бу коротка дере астын калега. Онтон қотуға өрістер бет. Әме норматығар істеқті ақтар ол күді қалмаға әме бу үй бүтуіті, келер үй бүтуіті, ғымын бүтуітіттен астын орта қалма, онна үйе қалма орта қалма өніңе өріспет әтенге ағықтақ. Юрболуғын прокуратурата интернат же олырор пенсиялағын бірабын көміскүр. Бірбекке баға бұтынан интернатқа олырор ағыс оннақ, ағам хастақ, екке қостақ квартираттын аймағы ғаранғыр бағатын тәрелті халылтата ұтарылыспыта бұғарылына. Тәрелті еті және көрер істер сұруқтағы бәйтін үліхетін ұларды бұд, прокуратура Бірбеккенің кемегер және бас қола бұдтыр. Отын юрбатағы ұлыстар екерділерінаға интернат же халаячытығар прокурор сәрәті берді. Жону тейіге тағыға сағал тақсарға ябат бұтығынан транспорт министерстві әтін ғибыдады онна бұ өңінен жарықтан ачылар күттігіз мұнехтаргар хетінірділер. Сыл сағалынығыттан автобустар күттігілағы ағыз сол сағала тақсы бұтыттан аңырда скоры тегер сол бұрабылатын кәхи тұхынчаттан тақсы түбәл тетебелетен біт. Коры текердігар жону тейі тағыңа түгер балығыне мес отчетығық, қолыбұр хардысқаға түхерер, онна видеоғыстар абырудаманилардан айдарынан бұрабыланы кәхи түрден сетті бірғына федеральный трассаларға тақсыр. Во всяком России на борта тух транспорт перевозка это федеральный закон на регулировку нар. Улахан улари хуах бигиха это билетку курдок это дальнобой найден дальнобой сиктен рахи дарху пардар тахограб тен перевордарин туханаллар гар айреденеллар. Олга нам баран тоходи тахабеле агасты час бола вала хинен ухта хво пару ту ухта он бигенкрадеска танга ту халу масина ханна ту утиехте он лихен айнеллар он вала тасименне хво пардари дехаджерка гибдеде бигиха хубелир. Ғымыдағы пенсиялары түңетей бол жоғыр күрілер екерер. Ететіретінен брахниктағы ұғын сынелан болар. Ол күрдық пенсия фондатынан төлінер пенсиялары ұнтандағатын социальный төлебілдері ғымын 900 жүхілатығар дерілатшылар почта салаты үлелер режимінен қатшыларын тұтықтыра. Онтон туран 900 жүхілатшыларға республика бары нәхіленелергер пенсияны ұнада атын социальный төлебілдері Россия почтата 6 жылаттан сағылан почталар әділленелергер режимінен төлеуғы. Банның ұлашыларға ғымын үрбілерінен сібәстен бенсені оны да атын социалын төлебірдері үбіләйін договар бұғытынан бастықы үлі көніттен ұтылдығы. Ол әбетер ғымын 13 жылаттан сағылан. Бүйе білілі ұғын балағыннақ нәхілегер тұқ айыстыватынан жарыптан ұржонға қыстық әтенгеті мүктеніне сасқы түбігі бігіл ұста ұстыр бұлақпыт местетер дейін білісті. Балағаннақ нелегері нақ сүйінен жарықтың алыр жонға өрілі ақсының ғорын айттан пілімінной оғыз аяннан келді. Бес састағы бұранайы әдір фермер Иваны Горовқа тұрғырдылар. Бұл қыстық үші өппүтінті ер болан, оның үшінді қыстанар, бәкке қыстанар әбіт. Бес тағы ғорын айттан атылыған алылыр, бағылық бұт. Берді оны өсекке хирге ағылықтағы балағаннақа дүревіне бітер. Қаған ұлары тағына дейін демітті алтады. Кәкәлің әкә? Не оғын бұрықтың? Кені үшігер бәп бұрланды? Оны ғал күтінді бұрды кені? Валерий Мұқапылев қаз бірді сылғытығар оғылырғар күрдің істенік сұйғанны ғар. Күннеті тапты ремерер томаруяр қағайынларғар биелері алтыс күлінларын бәліқті әтілер. Аны бұрылың тіренеден білі ғылғы құлаған күнгі жылғы тұрады. Хеп, оно би ми е нера тогаре, ке ми е бијал шејку на жегатурија, ха? А, ана биле алтетуран турар, ана барате хилар.
Быйыл Лускава бұтсылгы бұстапкеттен қанулар таргаден уэхэ жаңытыйна тылыханыл бұта. Ирақтан келбіда илғоғыта биллен турар атыңырыр тулайық сияр. Онан Валерий Кинеха ураты болғымтыны уырар. Оны біле анараттың келерген біле атыңына хуақ болыны. Оны те көнірі бәм біле аттаты, мұлаты, хөп-хөпті бәрірі хуақары. Оны біле кем итедетін. Кем я чулу ли на атлад? Каждых болыр он, біле адын күрлік болғаны шы болыр. Сылгыхыт биелерін тақсары тетеген бөгілер ола ата жыл келбіттен күбытын арен бербітігер биелер кулынларын батыхынларан кейрен бара тұрдылар. Кахайын сайыс бітті көрен қалла. Жөхегі оғылыры аны келер кісті кәдері көңіл бардақтара. Василина Федотова, Алексей Старастин, Саха телевидениеті, Уэхэ Білі. Мусустар бүтәхи көрөбүлүгөр дойдурунан ветеринардар иделях брахниктерин билитетлер. Каландарга мандык дата 2-чыллакка анды дутага ветеринардар колбоктарын быхарытынан улуктанбыта. Сахазригер бойгага тынчага сүстөн таксы кеүлелер болгон 6-10 бирхини өддүгөрөктөх ветеринар бираз. Кинилер сүрүн болгон толорун жие кыла көтөрө сыстыгына хырга сутулубатыга ураллар. Белитен таккы республикага бехин инфекциондуу йөрү болулан турар ол хегер Котулустарга Брюссельде сонтан аммалуун покровкатыгар онун нюхугер сылгылар сыстыган нахырынан алжан ветеринардар быхын ороллар сереттер улени күйхүрделлер. Эти хылгыгырыда эдин улланыттан бихе билин ол өтүтер согласно ветеринарный санитарный правил эти гырынгы тосуга жыгыт. Онуттан эти гырыгыдан бихе билин анысты ыйгы асавар булан ахпыт. Онна ол Тунан вакцинация биеха, саска вакцинация вот блин хагалам мута, блин мула пава да кадлы биеха до 1 мая, до 15 мая уже эти вакцинации в этой бирюхтах, эти сибирская язва, лептоспороз, МКР, он на тох именно туберкулезка, он на пара туберкулезка исследования вот тут. Амалуун бастакын өмөрдө хортос колата согуруу Кореяны кытта сомоголор. Чолан үрөк кыхата Бонг Дон алын сүйөк класс сколатын кытта быйылгыттан үлөтүн сагалата. Тамара Сметанина сюжеттер көрүн. Валькоп жана тах үрөгөрүгө билгүлү эле Хибраега Тоской атынан ушуталлар тамнары үндөтөр институт англиска тилге кафедратын доцена Светлана Валериановна Дидюкина оскола чуталларыгар экикиллери яттан сагаланан олохо килбит. Азия онны чумпу океан дойдуларын экономика биргөлелир нороттор иккардыларынагы тамнах алькоп үрөктөгө бирэгер кирсемит быйылгытын лөбүн сагалады. Согурумы Корея Бондон ден начальный школага бии икки англиска тилин уштолун онна хүрбө ону ыйтаммыт үрөттөрөн робототехника онна растарагынга тирэгенерге кыттандар олор бут үрөн көтөн тамнарын деген келдилер. Аналар робототехниканы роттор иккардыларынагы фестивалга кыттыны булар. Андайду ологун көрүнүстөн билийлерин тахамын каңаттылар. Арас тахамнаак мастер-класстарга сылжаннар роботтору оңорон көрдүлөр. Сайдылаак дойду бу робототехника, IT, программирование курдук, устук, билиңи уяга эппеттир көрүнгө сүрдөк эники күнгө хилжарын эле каракпытынан көрөн сүрдөгөн ден согуян беркеан келдибит. Оғылыр соғыру дойдуға сырғыларын тұғынан бәйлері бұқырды көпсейлер. Мен Корея хәбіләуетім де национальны танастара, санар культуралара, сара қастара, онна сколалара. Сойбуды мағай ден бәғ ұлысалар ғыппат, робототехникалара ағыра сайды бұз, танастары үшілер бағай әбет, амманны Корея беремелері тәні бет. Самы сәбіләуетім ден национальны костюмлерін кетен бұрын қарысқа түспетім. Асколара улахан, сырдык, оголоро, семейдер, оны гылчызым сақтар. Сыңялан кенегер сылжамыт, оня опыт, оны тағынан роботтары бәбет оңырамыт, ыталау опыт. Салгы бұрайық салғанан балаған ойыгар аскола аны кариеттан ылжыттар күйдер. Оның өрені әтчілер аңдойдыны анарын көрюлері өсседі сайды кенгей тұру деген ұшыталар, әренәлілер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Санкт-Петербург ударыстығыны университетін палеонтолог ұчуынайдыра. Сонтарылы ғығар, бүлі үрістен чуға стәйті дентерге 130 миллион саланыра түгіролыр ғыджыбыд, түн бұлырғы черепаха крамтатын болулар. Кыха датсыны кепсәбетінен бүйінгі күнге бұл самай қотығы черепаха болымныты болар, черепахалар туға суық ұға көлге олар бұттараса бағаланар. Учонай булумню жаржаматын тутула юрскай кемнага черепаханы кыттаханылы дембелетир, билиген палеозоологтар маннык черепахалар кыхынгы карангага онна сайынгы үрүң түнге кайдах сөп түбэхэн олар буттарын бухарар соруктах үлэлектирэ.
Мне Сергей мне бойнер билинги крокодил эрдетенги ужора туха соху гаджар харистадар яшердар крамталарым булбуттар. Меня хангала сулухун аллара бестеган сыккыс народна театра үрдік ситихиленне. Хабаровской коракытылыбыт бүтін Россия тағы Авация Национальный театр фестивалыгар кылан бери сүрдік атынылла. Елизавета Неустроева кәпсир. Хабаровской корат Русь доғырдығуды барыхыгар хүрбелта коллектив мұстан қаз бирдилере бейлерін культураларын кәпсир спектакльларын жүхүйлерін оньон көрдірділер. Хамай уратыта ден бу краевой, оны национальный ден хэп. Олата национальный ден боллағына кіне бу чугас сытар, кракай бу омуқтар балар ди, кінер культураларын, абриаттарын көрдірір, күх берер. Зиме киси карда, татталу тупетюрты. Сыккыс народный театр эдер режиссера Мария Владимирова коллегатнан Нюргустана Черкашиналын только оңахута ден спектакльга ие болу серин томун сети бэнэнгэ көрдөрбиттер. Жақтар түрүрін көрдөрбит. Антон Боллағына еті бұлыр беге қабары тәзе кепсәнінен оғытыр өтіғына абағаттың көттар еден. Оғыны абағаттың көттар еден болар. Он сети түндіктен көттар ебітінді үтті ұлуяғыны негені тосынын тебіреді ағын-ағын өретен барамыд олымдық тұрыр бұп тосын жақтар түрігін түрігіне оғытығын. Спектакльга абаху олун оролун итагатилахты гоньябут. Алра бестехтеги транспорт техникумун студиона Пётр Домотов бастын эркихи иккиз булан орола анал ат кахайны болла. А оролум ырхан эте. Күнү баха өрбетисе. Күнү гүндән өйүм хана мөйме барта бу буда. Кадара жүдүк көдөрөн жинякты баха күдүк булары. Күнай өбү хана бун бардын нараны токуй дабыр. Театр сыласы кыстарга әлбәқ өріні бәліқтәді. Хабаровскайға үхістігілін ұтылывыт фестиваль кылан берейін, сақы серегер ан бастықынан кенілер ағалылар. Фестиваль историятығар бәйлерін аттарын сұруен қалырдылар. Театр үйіне сайында тұрдым! Елизавета Неустроева, Гүлнара Лукманова, сақы телевидениета, мені қаңылас. Участка сахалытылынан тақсар соны мұдетін нек, беге берелер бітін, НВК онлайн сайтқа керен көрергізінім нұман. Әтенге болуын, көрсеу қадері.